Jawi, jawi. Hunde jawi naroi. Antah jadi juo apo nan den takuikkan. Dulunyo cinto, kini kau ndak ajan. Aden kau campakan malam minggu. Kapatang ko, den apel ka rumah kau. Manga lah si Buyuang ateh batang coklat manggia bantuak baruak tu sudah tasapik model tu. Dibuka. Tapi abak kau tagak mamicikkan kapak. Apo, Mak? Manga tu? Malagu-lagu sambia santai, Mak. Bedo lo manyanyi-nyanyi apak dek den mah. Lagu-lagu galau. Lagu-lagu galau lo kecek bacewek, indak lagu-lagu galau pulang. Ha? Belajar patah hati ajo ndak pernah awak, lagu galau pulo dang bawa. Yo, jan dipajaleh bana kalau Buyuang jomblo, Mak. Ndak bakarajo ang doh. Dia santai lai lah Buyuang kete, Mak. Kan masih di suasana lebaran ko, Mamak. Suasana lebaran, suasana lebaran, Yuang, ah. Tu jawi ang ndak bisa suasana lebaran tu. Kan puaso jawi ang dek ang. Ah, ndak ka ang ambiak rumpuik tu. Ah, suruah ajo nyo puaso gitu. Oh iyo pulo yo. Ambiaklah rumpuiknyo tu, beko tu dulu lah. Ka Mak manga ka siko? Ndak pai lebaran-lebaran lo Amak, ha? Ndak pai kumpul-kumpul samo alumni-alumni Amak pulo. Nan lah gaek-gaek model den ko ndak ka bakumpul-kumpul alumni-alumni jo dek ang lai doh, ha? Cek lai pai den ka situ tu beko dek ang kan. Ha, ditanyo dek urang ko, "Lah bara anak kau, lah bara urang cucu kau, ha?" Ibo ati den dek nyo. Waang sampai kini ndak muah disuruah babini mah. Ditanyo dek kawan-kawan ko, "Bara urang cucu kau?" Anak ka den jawek dek ang, ha? Ang jan ka baranak lai, babini ajo alun lai doh. Ha? Ndak juo dapak dek den sampai kini doh. Ha, Buyuang juo nak kanai lai kan. Dek gara-gara Buyuang talambek babini juo kanai lai. Makasuik Buyuang tu tadi, apo salahnyo Amak pai bakumpul-kumpul, basilaturahmi ka tampek kawan-kawan Amak, reunian dulu gitu kan. Ha, bacurito-curito tampek kuburan Amak di ma bisuak, kumpul-kumpul samo kawan-kawan Amak, nan lah samo-samo gaek, nan lah babaun tanah tu, ha. Babaun tanah lo kecek ang, sado urang ka mati kini nyo. Ha, dak nan gaek ajo nan ka mati, nan mudo banyak lah nan mati kini dang. Manga lo ka Buyuang kanai akhirnyo, Mak. Cek lai kawan-kawan Amak tu dulu lah tantunyo ka batanyo anak, batanyo cucu lai doh. Paling nyo batanyo, "Lai rancak juo ko yo, Ja, yo? Ha, muko ko lah bakaruik-karuik, gigi ko lah tandeh," kecek kan. Paling-paling itu yang ditanyo beko nyo, Mak. Rancak bakarajo den dek ang. Ha, jaleh juo, ha, untuak masuak-masuak karajo den. Macam kua den di siko patang yo. Tidak ado nampak lai doh. Nampak cangkua Mak dek ang, Yuang? Apo, Mak? Nampak cangkua Mak dek ang, Yuang? Ndak tahu Buyuang doh. Ko ang makai mungkin ka ko. Ha? Ang kalau sudah mamakai, latak di siko, jan ditingga-tingganyo tampek nan lain. Ko ndak ado sobok lai doh, Amak paralu. Ndak ado Buyuang mamacik-macik pangkua tu doh, Mak. Tu kama agaknyo yo? Nah, ndak ado nyo sabik-sabik, ndak ado siko doh, ah. Oh iyo, kapatang ko Amak yang maminjaman samo Tek Nun katiko Tek Nun ka mananam pisang patang ko kan? Onde iyo yo, dipinjam dek si Nun tu yo. Dak lu diantaan dek paja tu ka siko maminjam, dak pandai paja tu maantaan tek tu. Yo, dicaliak ka situ santak lo, ha. Nah, di rumah si Nun ko kak yo. Heran yo caliak paja ko. Inyo nan maminjam, aden lo nan harus manjapuik ka rumah. Nun. Oh, Nun. Nun. Anybody home? Ko dakek-dakek ko kanai siram lo den kan. Nun. Nun. Bakunci pintu paja ko. Kama lah paja ko yo? Pintu dikunci ah. Ah, tu ado si Sul. Sul. Oi, Tek. Manga, Tek? Dari ma kau? Kau dari pincuan. Dari ma? Dari pincuan, Tek. Oh, dari pincuran. Manga kau pincuran? Maambiak aia. Ado sobok dek kau si Nun santa ko? Etek Nun di pincuran ko. Ambiak aia. Oh, lai dipincuran no. Kaman ai butang itu. Ya, Nek. Itu nu yo. Dulu kama kau, dulu mati kau. Dulu pulang, Nek. Dulu mati, no. Oh, dulu pulang, ayo, pailah. Elok-elok kau, yo. Ayolah. Pulang, Nek. Ditunggu ni lah paja ko di siko, kalau indak lamo, yo. Tapi kok lamo lo paja tu bekonyo kan, nah, tu tanyanyo karajo den sudah tu dek. Di pandakian saketek tu yo. Sasak angok inun mandakian aia peliknyo. Ha, tu si Nun tu, tu, ah. Tu ado si Jah kiro mah manunggu den di rumah. Ado kau kiro, Jah, lah dari tadi kau. Capek lah kau saketek dari tadi den manunggu kau mah. Ni panyapek aia dek kau santa kau, ha? Aduh, aduh, mangalah kau model iko ko. Eh, tajatuah inun. Hah? Tumpah aia inun sado. Eh, payah inun mambuek aia tadi. Hah? Lai ndak baa kau? Lah jaleh inun tajatuah ka sabuik inun, inun main bola tu. Ado inun main bola tu. Main bola lo kecek tu. Lai ndak baa kau, batanyo lai ndak baa kau den nyo. Ha, ndak ngecek kau main bola den doh. Sakik latuik inun langsuang. Eh. Ha, siko lah kau duduak dulu, ha. Pindah lah kau. Andeh, sakik latuik inun langsuang. Hah, tumpah aia inun sado. La ilaha illallah, lah payah-payah inun mambuek dari bawah tadi, ah. Mangalah kau bagageh-gageh, ndak tantu model itu kau bajalan. Ikan lele dari ma dapek dek kau? Lah jaleh den tajatuah situ, ma ado ikan lele dek kau? Manga kau bagageh-gageh kecek den? Ndak manangkok ikan lele ge doh. Oh, gageh-gageh dek nampak kau mangko den gageh-gageh mah. Ha, kok ado lo masalah gai. Ka manga kau nungguan inun di siko? Ado manjapik pangkua ka siko. Hah? Mintak pangku kau samo inun? Dak ibo kau, kau badan kau labiah gadang daripado badan inun. Denyo. Manjapuik pangku den ka siko, Nun. Mintak pangku baputa-puta lo kecek kau. Ndeh, Mak oi. Manjapuik pangku den, Nun. Manjapuik pangku. Pangku. Oh iyo, pangku. Ya Allah, lupo inun mantan samo kau, Jah. Hah? Ih, maaf yo, Jah, lupo inun maambiak, ah. Tunggu santa yo, Jah, yo. Kalau kau ambiak cangkua den dulu. Buka pintu inun dulu. Kau ka naiak dulu, ka makan kue rayo ko dulu. Jan lai, kue rayo den lai banyak juo di rumah barunyo. Ako pangkua buruak ko tu, ah. Pangkua buruak lo kecek, kalau lapeh sasak ko model itu, kau sabuik pangkua den pangkua buruak. Ha, kalau indak maminjam kau samo den. Bisuak pinjam inun kalau paralu dek, yo. Jan panda-panda kau pinjam pulo lai. Muak ati den. Ha? Panyacik bana kau.